Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Saanan presidentiële delegatie di ben gwe na taa kondee, dati na papa Santokhi anga wantu taa sama fu en regering, di ben teke waka gwe na a se fu Mexico nanga Ameekan kondee, den daai baka kon a Saanan na tapu sata 25 dei fu september di pasa de. Na ini Mexico da a president ben go na a kuutu fu CELAC, èn a holi wan taki na ape. A ini Ameekan kondee a ben go na a gaan VN kuutu, èn ape seefi a holi wan taki. Na so a delegatie ya teke waka go èn den doo bun baka a ini Saanan. Na tapu munde 27 dei fu september, dan na goontapu toerisme dei, na a dei di hii goontapu e luku sani fu toerisme. Na tapu a dei ya dan a ministerie fu TCT nanga ala den taa orga, den taa taa bedrijfi di e du sani fu toerisme a ini Saanan, dan den o gi wan kick-off fu wan toerisme activiteit. Dati wani taki den o orga wan sani na a pisi fu toerisme. So den o taki anga makandaa fu a fasi fa toerisme mu daai moo faawe a ini Saanan kondee. Na so a pisi toli de o pasa tapu munde 27 dei fu september. Bakaa kondee, Patata kondee, Nederland, sende 50 zuurstofconcentrator kon na Saanan. Dati na masini di e meke winta fu yeepi sama fu sa hali boo, teke boo, libi, tan libi a ini a corona situwasi te den kisi corona. Leki fa u sabi, dan corona nownow a hebi a ini Saanan, u de a ini san den e kai a vierde golf, èn a druk de na tapu den atiosu, a zuurstof no sai. Na so bakaa kondee langa wan ana gi Saanan na a pisi de. A fesi kaba bakaa kondee ben sende 100 zuurstofconcentrator kon a Saanan kaba. A leisi ya den sende 50 kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.